Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala al-kitaba ala 'abdihi wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Wassalatu wassalamu ala rasulihil mustafa al-mab'uts rahmatan lil 'alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada. Thumma amma ba'du. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada pagi hari ini kita diberi oleh Allah peluang untuk meneruskan membincangkan dan mentadabburi firman Allah Subhanahu wa taala, yang pagi hari ini kita akan mentadabbur firman Allah Subhanahu wa taala surah Al-Baqarah ayat yang ke 121. Al-Baqarah 121. Sudah jumpa ayatnya? Belum? Kata sudah hafal. Okay. Saya alhamdulillah. Baik. Qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Terjemahan makna ayat: alladzina atainahumul kitab, orang-orang yang telah kami berikan Alkitab kepada mereka, yatlunahu, mereka mentilawahnya, membacanya, haqqa tilawatih, dengan bacaan yang sebenar-benarnya. Ulaika yu'minuna bih, mereka itu beriman kepadanya. Wa may yakfur bihi, dan barang siapa yang ingkar kepadanya, fa ulaika humul khasirun, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Hadirin hadirat hafizakumullah, melalui ayat yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala memuji sebagian ahlul kitab yang mentadabbur Al-Quran. Allah berfirman di sini, yatlunahu haqqa tilawati. Yatlunahu haqqa tilawati maknanya yatadabbaruna, mereka mentadabbur Al-Quranul Karim, tidak hanya sekedar membacanya mengikut aturan-aturan tajwid, tidak pula mereka hanya menghafalkannya, tetapi mereka melakukan tadabbur. Kesan dari tadabbur itu, ulaika yu'minuna bih. Apa maknanya? Mereka beriman dengannya. Kesan dari tadabbur akan membawa kepada keimanan kepada Al-Quranul Karim. Jadi ada tu pertanyaan yang lain, siapa mereka yang beriman kepada Al-Quran itu? Jawabannya, orang yang membacanya dengan tadabbur. Tadabbur bukan tadabubur ya. Jangan salah dengar ya. Tadabbur maknanya kita sudah jelaskan lalu, memahaminya, menghayatinya, mengkaji, meneliti, berinteraksi dengannya. Jadi orang yang beriman dengan Al-Quran ialah orang yang mentadabburnya.
Kerana Al-Quran diturunkan untuk tujuan itu. Dalam surah 38 ayat 29, dalam surah Shad ayat 29, surah 38 ayat 29. Coba baca ayatnya. Surah 38 ayat 29. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Kitabun anzalnahu ilaika mubarakul liyadabbaru ayatihi wa liyatadzakkara ulul albab. Anda perhatikan di situ, tujuan Allah menurunkan Al-Quran yang diberkati ini ialah liyadabbaru ayati. Itu tujuan Al-Quran diturunkan Allah. Al-Quran disifati oleh Allah pada ayat yang mulia sebagai kitabun mubarakun. Artinya kitab yang apa? Kitab yang diberkati. Nah, keberkatan Al-Quran itu akan didapati dan dirasakan keberkatannya hanya apabila ianya ditadabbur. Barulah mendapat keberkatan dari Al-Quran. Okey? Liyadabbaru ayati. Tidak hanya sekedar dibaca, tidak hanya sekedar dibaca mengikut peraturan tajwid atau tarannum. Itu perkara yang baik. Tidak hanya dihafal, perkara yang baik, menghafal Al-Quran, membacanya. Tetapi Allah menghendaki melalui ayat yang mulia ini yaitu tadabbur. Setelah tadabbur baru ada ayat waliyatadzakkara ulul albab. Apa terjemahannya? Dan agar supaya kita faham. Okay. Orang-orang yang ulul albab memiliki akal, pengetahuan, yang memahami, mereka akan mendapatkan pengajaran dari Al-Quran ini. Jadi Anda perhatikan, tadzakkur, didahului dengan tadabbur. Dari ayat itu kan, yang pertama tadabbur, baru yang kedua tadzakkur. Orang akan sentiasa mengikuti, menerima, mengikuti ajaran Al-Quran. Dia akan memberikan komitmen, tunduk patuh pada ajaran Al-Quran dan menyebarkannya pada orang lain setelah melakukan tadabbur. Jadi tidak ada tadzakkur tanpa tadabbur. Ini kepentingan tadabbur di sini. Boleh tadzakkar oleh itu pada ayat yang pertama tadi Al-Baqarah 121 Allah menyebut yatlunahu haqqa tilawatih ulaika yu'minuna bih. Kedua baru liyadabbaru ayatihi wa liyatadzakkara ulul albab. Nah, dari keterangan ini timbullah pertanyaan pada diri kita sendiri. Adakah setiap kali kita membaca Al-Quran membacanya dengan haqqa tilawati? Adakah setiap kali kita membaca Al-Quran kita membacanya sambil mentadabburinya? Tak ada jawaban, maknanya ya. Gitu. Okey. Jadi nampak sekarang kalau kita tidak berinteraksi, tidak tadabbur, saya bimbang kita termasuk orang-orang yang belum beriman kepada Al-Quran. Saya bimbang di situ. Jangan-jangan kita hanya perasan bahwa kita beriman kepada Al-Quran, tapi sebetulnya realitinya jauh panggang daripada ikan. Kalau panggang ikan lah ya, jauh panggang daripada. Macam mana kita nak mengetahui bahawa kita sudah tadabbur ataupun belum?
Mari kita tengok ada miqyas, ada standard, ada sesuatu yang kita jadikan sebagai reference. Apakah saya ketika membaca Al-Quran ni mentadabbur atau tidak? Macam mana saya nak tahu? Ada satu ayat, saya akan kongsi dengan anda dua ayat. Ayat yang pertama surah Al-Anfal, surah 8 ayat 2. Jadikan ini sebagai miqyas, sebagai ukuran, sebagai standard. Adakah kita membaca Al-Quran dengan tadabbur atau tidak? Tengok ayat ini, surah 8 ayat 2. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Yang kedua, wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Ini dia miqyasnya. Sama ada kita tadabbur atau tidak. Kita tengok innamal mu'minun, sesungguhnya orang-orang yang beriman itu hanyalah, hanyalah di situ innama disebut adatun lil hasr, bagi memberikan batasan. Siapa orang mukmin yang sebenarnya? Who are they, the true believers itu? Di sini dijelaskan. Karakter mukmin yang sebenarnya yang pertama, idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Apa terjemahan makna ayat? Apabila disebut nama Allah, sifat-sifatnya, asma'nya, tanda-tandanya yang menunjukkan keagungan Allah, maka apa? Hatinya bergetar. Bergetarlah hati mereka. Bagaimana dengan kita? Pernah tak bila disebut nama Allah hati bergetar? Tapi apabila awas ada CCTV, macam mana? Bergetar tak? Bila ada CCTV, dia bergetar tak kita? Takut tak? Ada CCTV. Okay. Jadi takutnya kepada apa? CCTV kan? Maka apa? Put under table. Jangan on, tapi under. Why? So kalau on, nampak apa? Nanti nampak kena CCTV. Tapi kalau under table macam mana? Tak nampak. Tapi kalau disebut Allah, do you think Allah tidak nampak ke under table? Do you think Allah tidak nampak ke under kapet? Astagfirullah. Tengok. Tengok. Hati ini ada. Kita hati ini hidup atau tidak? Tadabbur atau tidak membacanya? Astagfirullahaladzim. First point saja kita sudah fail. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allahumma ahyina. Ya Allah, hidupkan hati kami dengan Al-Quran. Yang kedua, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Ini poin yang kedua. Nak tahu sama ada kita membaca Al-Quran tu dengan tadabbur atau tidak, ni poin yang kedua. Apa terjemahan makna ayat? Dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, maka ayat itu menambah lagi berat badan mereka. Berat apa? Berat iman. Nah, kita kalau lepas khatam baca Al-Quran, biasanya diakhiri dengan apa? Kulit warna apa pulutnya? Warna kuning. Kalau makan pulut kuning, apa yang akan bertambah? Iman ke ataupun berat badan? Tahu pun. Okay. Semangat pula kan makannya. Namanya pun pulut semangat. Okay. Tidak hanya dengan pulut, tapi ada rendang tok pula. Lagi semangat. Allah menghendaki yang kalau ada tadabbur zadatum imana. Ayat-ayat itu akan menambah lagi iman mereka. Tanya, tepuk dada kita, tanya iman kita. Apakah setiap kali kita membaca Al-Quran kita dapati iman kita bertambah? Inilah dia kayu ukur, standard untuk tahu sama ada setiap kali kita membaca Al-Quran itu dengan tilawah, haqqa tilawah, dengan tadabbur, atau sekedar baca. Ini
Penting ayat ini. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum iman. Para ulama ahli sunnah wal jamaah, mereka menjadikan ayat ini sebagai dalil bahawa iman itu yazdad wa yanqus. Iman itu tidak stagnan. Iman itu kadang-kadang bertambah, kadang-kadang berkurang. Kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Kata para ulama kita, yazdadu bil ta'ah wa yanqusu bil ma'asiyah. Iman itu akan bertambah dengan menjalankan ketaatan, dan dia akan berkurang dengan atau melalui ma'asiyah. Di mana kita nak tahu apa itu ketaatan, apa itu maksiat? Di mana sumbernya? Bukankah dalam Al-Quran? Bukankah di dalam Al-Quran ada perintah-perintah Allah dan larangan-larangannya? Betul tak? Ada berapa perintah-perintah Allah dan larangannya dalam Al-Quran? Banyak saja. Kita tanya numbernya, bukan banyak. Ada berapa? Nah, saya bagi masa 1 tahun bagi anda untuk mencarinya. Saya bagi 1 tahun, 2014 jumpa 2015 insyaAllah. 1 tahun saya bagi. Saya tak tahu, yang saya tahu sekarang 204, nanti 205. Tahu nombor saja. Betul kan? Tahu jumlah saja. Tahu jumlah saja. Tak payah nak buat. Okay. Berapa saja? Ada berapa perintah-perintah Allah dan larangan? Okay. Macam mana kita nak mentaati Allah kalau kita tidak tahu? Macam mana kita nak stay away dari maksiat kalau kita tidak tahu apa itu larangan Allah? Macam mana kita nak menjadi mukmin yang sebenarnya? Bagaimana kita akan menjadi seorang yang muttaqun kalau kita tidak tahu perintah larangan Allah? Tiap hari Jumat diingatkan oleh khatib, mari kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah. Dengan cara apa? Mengerjakan perintah-perintahnya dan meninggalkan larangannya. Coba tanya pada khatib, ada berapa sebetulnya perintah dan larangan Allah? Banyak. Dia kata banyak. Sama dengan kita jawabannya. Sama dengan kita, banyak. Okey, kita coba mari kita berinteraksi. Inilah namanya tadabbur. Kita perintah Allah pada amnya ada pada surah-surah Madaniyah. Ada surah-surah Madaniyah, anda cari di situ, coba senaraikan, dan baru kita akan masuk dalam Quran. Dalam Makkiyah tidak. Makkiyah membicarakan soal prinsip akidah. Dalam Al-Makkiyah tentang keesaan Allah, tentang hari kiamat, tentang Al-Quran, misi dan messenger. Itu dalam tiga poin ini dalam surah Makkiyah. Dalam surah-surah Madaniyah, isi kandungannya ialah titah perintah. Dan titah perintah Allah ditujukan kepada siapa? Ya ayyuhalladzina amanu. Coba cari ada berapa ayat ya ayyuhalladzina amanu. Pasti ada perintah lepas itu ataupun larangan. Banyak, bukan satu, memang banyak. Tapi coba senaraikan. Jadi sekali lagi, balik pada surah 8 dari ayat 2, wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imana. Jadi ayat ini menjadi miqyas, menjadi ukuran, standard, sama ada kita membaca Al-Quran itu faham ke atau tidak, sama ada kita membaca dengan tadabbur ke atau tidak. Kalau berlaku ziyadatul iman, bertambah iman itu, okay, kalau kita rasakan iman itu bertambah, betul, kita berarti membacanya dengan tadabbur. Tapi kalau yang bertambah malah berat badan, betul kita makan bulut kuning. Itu standar. Nah, itu tidak ada penghayatan, tidak ada tadabbur. Ini standar yang sangat mudah sekali Allah letakkan dalam ayat ini. Sila nanti anda baca hingga ayat yang keempat. Allah menjelaskan di situ sifat-sifat, ada 5 sifat orang-orang yang disebut mukmin yang sebenarnya. Okay, nanti anda rujuk. Okey. Ayat yang kedua, untuk kita menilai diri kita sama ada kita membaca Al-Quran itu dengan tadabbur atau tidak. Mari kita tengok surah Az-Zumar, surah 39 ayat 23. Kita tadabbur ayat ini.
Surah Az-Zumar, surah nombor berapa? 39 ayat 23. Okey. Surah ibu ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayatnya, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutasyabiha. Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutasyabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Itu kalimah ni, yaitu kalimat taqsha'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah dzalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa may yudlilillahu fama lahu min had. Terjemahan makna ayat, Allah telah menurunkan perkataan, pengajaran, guidance yang paling baik, yaitu apa? Al-Quran, yang serupa saja mutu-mutunya, lagi berulang-ulang. Mathani diulang-ulang. Berikutnya apa? Gemetarlah, kerenanya kulit orang-orang yang takut kepada Tuhan mereka. Kemudian menjadi tenang kulit dan hati mereka di waktu mengingat Allah. Jadi ayat yang ingin kita rujuk, taqsha'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Yang keduanya, thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Nah, dua kalimat, dua point itu dalam ayat ini yang ingin kita rujuk untuk mengenal pasti sama ada kita semasa membaca Al-Quran itu faham atau tidak, kita hayati atau tidak, kita renungi atau tidak, kita tadabburi atau tidak ayat itu. Apa di sini? Yaitu kulit mereka apa tadi? Incline. Lidulik awwat taqsha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Gemetarlah kerenanya kulit orang-orang yang takut kepada Tuhan mereka. Satu. Yang keduanya, watalino tadi. Dan kulit mereka menjadi apa? Tenang dan lembut. Talino qulubuhum. Asalnya dari lana yalinu, lam alif nun. Lana yalinu jadi layyin. Layyin maknanya lembut. Lembut dan tenang. Orang Inggris ambil dari Arab. Linen. Linen maknanya lembut. Orang Melayu ambil dari Arab. Lina hangat umpamanya. Tahu juga. Tahu juga yang hangat-hangat. Lina, lin, maknanya kan ada belajar tajwid mat lin kan, mat lembut kan, mat lin, mat lembut. So, salino maknanya hati ini jadi lembut dan tenang. Okey. Bagaimana caranya? Mengingati Allah. Bagi mengingati Allah. Jadi hasil dari mentadabbur Al-Quran akan melahirkan tadi gemetar kulit orang-orang yang membacanya. Kedua, hatinya apa? Hatinya menjadi tenang dan lembut. Bila dia akan gemetar? Apabila ia membaca ayat-ayat Al-Quran yang isi kandungnya wa'idun, waw, ain, ya, dal. Apa makna wa'id? Ada ancaman, amaran, ada azab. Bila membaca ayat Al-Quran, di dalamnya ada amaran dan ancaman, maka takutlah mereka, gemetar, gemetar hatinya. Dan nampak gemetar itu pada fizikal, itu kulitnya.
Banyak ayat-ayat yang amaran dari Allah Subhanahu wa taala. Misalnya satu contoh, Surah Al-Baqarah ayat 23 ya. Apa bunyi ayatnya? Al-Baqarah 23 apa bunyi ayatnya? وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Ayat 24. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. Tengok ayat 24. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ. Gemetar membaca. Kepada mereka yang masih ada doubtful terhadap Al-Quran. Dulu mereka doubtful in terms of bahasanya, kontennya, kononnya Al-Quran bukan wahyu dari Allah. Hari ini doubtful dalam bentuk yang lain. Ada orang yang meragukan relevansi Al-Quran sebagai sistem hidup pada zaman kini. Pernah dengar tak ada orang yang ragu-ragu terhadap relevansi Al-Quran? Benar. Pernah kan? Ya. Siapa yang meragukan? Orang kafir? Ya. Islam. Orang yang mendakwa kononnya dia beriman kepada Al-Quran, in the same time dia ragu-ragu. Macam mana ni? Orang yang padahal setiap kali berwirid dia membaca ayat kedua surah Al-Baqarah. Tiap kali berwirid, Alif Lam Mim, zalikal kitabul la raib. Betul tak? Zalikal kitabul la raib. Apa artinya zalikal kitabul la raib? Itu kitab Al-Quran. Inilah kitab yang tidak keraguan. Suddenly tiba-tiba Astagfirullah. Mungkin ke Al-Quran dapat dilaksanakan di zaman moden ini? Orang bertanya begitu, menunjukkan ada apa? Ada Doubtful. Pernah ada orang yang cakap macam ini di satu negara antah berantah. Kan aneh ini. Anda tadi baru saja berwirid membaca Dzalikal kitabul la raib fihi hudan lil muttaqin. Atau bacaan kedua, Dzalikal kitabul la raib fihi hudan lil muttaqin. Apa artinya Anda mengucapkan di lisan? Burung kakak muda, bukan kakak tua. Makanya kita selalu berwirid lepas salat dengan itu. Betul tak? Tapi sekedar lisan. After that kita meragukan relevansi Al-Quran sebagai system of life dan macam-macam perkataan. Bagi mereka yang meragukan Al-Quran, berarti mereka belum mantap imannya kepada Al-Quran. Keraguan meragukan sedikit saja daripada Al-Quranul Karim boleh jadi akan membatalkan akidah seseorang, apalagi menghinanya. Menghina Al-Quran, it will nullify iman seseorang. Surah 9 ayat 65-66. Waspada dan hati-hati ya. Waspada dan hati-hati. Jadi kita kembali lagi tadi, apabila tadi dibaca ayat Al-Quran, fattaqun nar, misalnya, bagaimana perasaan kita? Kalau kamu ragu-ragu terhadap Al-Quran ini yang kami turunkan kepada hamba kami, coba kamu buat
Berapa surah? Fa'tu bi suratin min mithli. Allah mencabar Abu Jahal and the gang pada masa itu, coba kamu buat satu surah saja seperti mana surah-surah yang terdapat di dalam Al-Quran. Dan kamu apa? Kamu jemput semua orang pakar-pakar bahasa, sastrawan Arab, kumpulkan semua mereka selain daripada Allah, in kuntum shadiqin, jika kamu memang dakwaan kamu itu benar. Tetapi ayat 24 dari Al-Baqarah, fa illam taf'alu, tetapi jika sekiranya kamu tidak apa? Tidak dapat membuatnya, walan taf'alu, and you will never forever dapat membuatnya, maka fattaqun nar. Baca ayat macam ini merinding. Fattaqun nar, takutlah kamu akan neraka. Orang yang meragukan Al-Quran akan dihumbankan ke dalam neraka. Itu disebut wa'id, ancaman, amaran dengan azab. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah. Bahan bakarnya apa? Terdiri daripada manusia, orang-orang musyrikin, orang kufar, dan bebatuan yang merupakan tuhan-tuhan mereka yang dibuat daripada batu. U'iddat lil kafirin, disediakan untuk orang-orang kafir. Maknanya whosoever yang meragukan Al-Quran, boleh jadi mereka itu kafir. Takut kita, gemetar sekarang hati ini. Surah 66 ayat 6 sebagai contoh lah. Ya, surah 66 ayat yang ke-6. Coba letakkan tangan di dada ni. Kalau dada ni apa, terketak-ketak, takut, menunjukkan kita memang faham. Surah 66 ayat yang ke-6, surah At-Tahrim, sebagai contoh salah satu di antara ayat-ayat yang isi kandungannya wa'id, okay, amaran dan ancaman dengan azab yang keras. Sila baca ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Tengok ayat ini. Ini ada tahdid, ini ada wa'id. Ya ayyuhalladzina amanu, Allah menyeru. Saya nak bertanya, kita sekarang merasakan tak bahawa Allah sekarang sedang berbicara langsung kepada kita? Anda dapat merasakan tak Allah yang memanggil anda sekarang ini? Ya ayyuhalladzina amanu. Siapa yang diseru? Saya, bukan orang lain. Apabila Allah menyeru, what should we do? Listen to him. Allah sekarang sedang bercakap langsung dengan anda. Dengar, kerana Allah nak memberitahukan sesuatu kepada kita. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Apa terjemahan makna ayat? Jaga diri kamu, pelihara diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada neraka. Tidakkah anda takut membaca ayat ini? Tidakkah hati anda gemetar? Tidakkah kulit ini sekarang ini, astaghfirullahaladzim, terasa menggeletar? Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga, pelihara diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada neraka. Bagaimana caranya? Perhatikan ucapan kamu. Jangan bercakap dengan perkataan-perkataan yang mungkin akan menyebabkan kamu dihumbankan dalam neraka. Jangan berbohong, jangan kelentong, jangan cakap sesuatu yang kamu tidak ada pengetahuan tentangnya.
Bagaimana caranya? Jalankan ketaatan, buat apa yang diperintah, tinggalkan apa yang dilarang. Qu anfusakum. Neraka ada di hadapan. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah, salah satu doanya ada dua. Allahumma inni as'alukal jannah wa ma yuqarribu ilaiha min qaulin aw amalin, wa a'udzu bika minan nar wa ma yuqarribu ilaiha min qaulin aw amalin. Ya Allah, Kau mohon kepadamu syurga dan apa-apa yang mendekatkan aku kepadanya, sama ada berupa ucapan ataupun perbuatan. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada neraka dan daripada apa-apa yang akan menghampirkan, mendekatkan aku ke dalam neraka, sama ada terdiri pada ucapan ataupun perbuatan. Please imagine kalau Nabi SAW yang seperti itu, and yet setiap hari mohon perlindungan kepada Allah agar dirinya diselamatkan daripada neraka. Antara perkara yang akan membawa na'udzubillah ke dalam neraka ialah satu, ucapan, dan yang kedua, perbuatan. Siapa di antara kita yang setiap hari menjaga perkataannya? Siapa? Most of us kalau kita cakap asal cakap. Padahal dalam surah 39 ayat 17-18, wallahi astaghfirullahaladzim, Allah mengingatkan kita perkataan surah 39, 17, 18. Allah mengingatkan kita dengan ayat ini supaya kita takut kepada Allah. Sejauh mana kita mentadabburi ayat ini? إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Betul ayat itu? Dah jumpa ke belum? Surah berapa? 39 Az-Zumar. Oh, sorry ya, astagfirullahaladzim. Ya, surah 50, minta maaf saya. Surah 50, alah kurang 11 aja. Bukan banyak pun. Surah 50, surah Qaf. Lari gitu tadi. Allahu Akbar, ya Allah. Surah Qaf, minta maaf saya. Betul tak? إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Terjemahan makna ayat. Dan ingatlah, idh yatalaqqal mutalaqqa, ketika ada dua malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk merekod apa jua yang kita ucapkan, yang kita buat. Satu duduk sebelah kanan, yang lain duduk sebelah kiri. Tengok ayat 18. Ma yalfidhu min qawlin, tidak satu pun perkataan yang diucapkan oleh seseorang melainkan ada illa ladaihi raqibun atid, pada sisinya ada malaikat yang merekod perkataannya. Hadirin hadirat, siapa di antara kita yang berhati-hati ketika hendak bercakap? Siapa di antara kita ketika hendak bercakap tidak ingat ada raqib dan atid? Ada beriman kepada para malaikat? Ada berapa orang yang wajib kita imani? Salah satunya daripada 10, 2 orang tadi, siapa namanya? Tahu pun raqib atid. Tapi ketika anda bercakap, dibawa tak kehadiran raqib dan atid itu? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Kita cakap asal cakap.
Kata orang Jakarta, kalau cakap jangan asbun. Apa asbun? Asal bunyi aja. Asbun tu asal bunyi. Tak ada makna dan tidak difikirkan. Orang tua kita sudah mengingatkan kita, nah, kalau kamu hendak bercakap biar berapi. Pernah dengar? Ya. Maksud orang tua kita berapi apa? Berhati-hati, berhujjah. Kata Imam Asy-Syafi'i rahmatullahi alaihi, orang yang bijak adalah orang yang sentiasa berfikir berkali-kali sebelum ia bercakap, sebelum ia berbuat. Berfikir. Hari ini cakap-cakap aja. Do you think tidak direkod oleh Allah melalui raqib dan hati? Semua perkataan tadi disebut, hatta satu pun perkataannya diucapkan, direkod. Wah, mau lebih daripada satu. Ada di antara kita yang rajin hari-hari mau membawa recording untuk merekod ucapan kita? Coba mula lepas ini Anda beli recorder, tiap kali cakap pasang dulu. Berapa ribu perkataan yang Anda ucapkan pada satu hari. Dan sebelum Anda tidur, dengar kembali. Adakah lebih banyak yang benar atau yang bohong? Masuk dalam hati. Dalam hati tidak. Saya yalfidhu. Kalau hati kan begini aja. Betul. Saya pernah masa mahasiswa dahulu suruh menyanyi. Saya ambil mic. Judul nyanyiannya ialah Jeritan Hati. Saya letakkan mic di sini. Terima kasih. Assalamualaikum. So duta Indonesia kata, mana nyanyiannya Safwan? Kan judulnya Jeritan Hati, Pak. Tak dengar ke hati saya menjerit-jerit? Dia pun senyum. Dalam hati tidak dikira. Yalfidhu maknanya lafaz. When we utter the word. Okay, bila kita ucapkan baru direkod. Kalau anda tidak mau, kalau kita tidak mau ucapan ini direkod oleh Allah, ada ucapan yang tidak direkod oleh Allah. Anda pilih salah satunya. Yang pertama, ucapan anak kecil hingga dia akil baligh. Kedua, ucapan seseorang yang tidak direkod oleh Allah masa dia tidur. Masa tidur tu dia tak ada. Ketiganya, orang yang gila, yang mabuk. Saya minta anda memilih satu di antara tiga. Please, the choice in your hand. Which one are you going to choose? Dari tiga ni. not in your sleep. Kalau anda nak banyak cakap, nak tunjuk pada orang you are very talkative person, please do it while you are tidur. Raqib dan Atib tidak akan merekod, tapi you member sebelah akan rekod. Member sebelah. Astaghfirullahaladzim. Siapa yang sedar setiap kali kalau cakap selalu berfikir 2-3 kali, Astaghfirullahaladzim, ada Raqib dan Atid. Saya akan sibukkan dengan perkataan saya ini Raqib saja, biar Atid dia rehat. Cakap yang baik saja. Allah berfirman dalam surah 17 ayat 36, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Surah Al-Isra atau Bani Israel ayat 36. Betul tak ya akhi? Surah 17 ayat 36. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Terjemahan makna ayat, janganlah kamu jangan kamu cakap, jangan kamu buat, jangan kamu ikut apa yang kamu you have no knowledge. Why? Because you akan berhadapan dengan Allah, and Allah akan bertanya your responsibility. Pendengaran kamu, penglihatan kamu, dan hati atau akal kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah.
Astaghfirullahaladzim. Direkod oleh Allah ucapannya. Di dunia nih, di dunia yang ada ucapan bercakap. Lalu kaki dan tangan, apa kata kaki dan tangan? Saya yang mengikut perintah. Yang namanya pun kaki tangan kan, ikut. Di akhirat nanti keadaannya terbalik. Di akhirat mulut akan ditutup. Pada satu ayat yang Anda semua sudah hafal. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ayat itu Anda sudah hafal. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Pada hari ini mulut-mulut mereka kami kunci rapat. Wa tukallimuna aydihim. Tangan mereka akan bercakap melaporkan kepada Allah apa yang mereka lakukan. Kemudian apa yang berikutnya? Dan kaki-kaki mereka akan menjadi saksi. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Di akhirat mulut ditutup, kaki dan tangan akan membuat laporan di depan Allah. Hari ini di dunia ini yang very talkative, kaki dan tangan ikut. Di akhirat keadaannya terbalik. Astagfirullahaladzim. Anda sudah hafal surah itu, Anda selalu baca seminggu sekali. Jangan sampai Anda membaca 30 tahun tapi Anda tidak faham. Tadabburi ayat itu. Wallahi Anda akan gemetar jiwa Anda. Mungkin Anda akan ulang-ulang satu ayat itu. Dan pasti Anda akan hati-hati ketika Anda bercakap. Di dunia ini kaki dan tangan ikut saya. Kami yang mengikuti perintah. Tapi di akhirat keadaannya akan terbalik. Siapa di antara kita yang sedar aware tentang ayat itu? Minta maaf saya. Berapa puluh tahun Anda membaca ayat itu? Semua itu dah. Berpuluh-puluh tahun. Apa kesannya kepada Anda ayat itu? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allah maafkan. Itu wa'id, ancaman amaran yang keras dari Allah. Sila tadabburi. Niscaya Anda akan lebih banyak diam daripada bercakap. Nabi SAW menyatakan dalam hadis yang sahih, Anda sudah biasa dengar hadis ini. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaknya ia bercakap benar atau diam. Nabi sudah mengingatkan, percakapan itu kalau saya dan kita bercakap, please kaitkan dengan iman kita kepada Allah dan hari akhirat. Jangan asbun, jangan asal bunyi aja cakap. We must relate it dengan Allah dan hari kiamat. Kenapa masih dengan Allah? Allah tahu apa yang kita cakapkan. Allah record. Maka jangan bercakap kecuali dengan ilmu. Kenapa dihubungkan dengan hari akhirat? Karena di hari akhirat nanti, tadi ayat yang sudah dibaca dalam surah Yasin, akan ada implikasinya. Dan implikasi di akhirat hanya dua saja keadaan. Sama ada azabun syadid wal-'iyadzu billah, ataupun wa maghfiratun minallahi wa ridwan. Dalam surah 57 ayat 20. Dua saja keadaannya. Akhir dari segala keakhiran di akhirat ada hanya dua saja. Surah 57 ayat 20. Astaghfirullah. Di tengah-tengah ayat tersebut cari firman Allah wa fil akhirati. Di tengah-tengah ayat
Surah 57 ayat 20 Al-Hadid. Apa bunyi ayatnya? Wa fil akhirati azabun syadid. Yang kedua, maghfiratum minallahi wa ridwan. Apa makna ayat? Dan di akhirat nanti ada apa? Azab yang paling pedih. Azab yang pedih, atau yang keduanya ada keampunan daripada Allah dan keridhaannya. Which one are we going to choose? Minallahi wa ridwan. Adakah keampunan dan keridhaannya atau sebaliknya? It depends pada apa yang kita ucapkan, pada apa yang kita buat. Kalau kita mengikuti panduan Al-Quranul Karim, petunjuk Nabi SAW, maka ada good news dari Allah, akan mendapatkan maghfiratum minallah wa ridwan. Sebaliknya, kalau kita turn away dari panduan ini, daripada Al-Quran, na'udzubillah, akan mendapatkan azabun syadid. Dua saja keadaan. Sekarang berserah kepada kita, yang mana yang akan kita pilih. Jadi membaca Al-Quran tidak sekedar membaca. Diriwayatkan Nabi SAW dalam sebuah hadis Abu Dzar Al-Ghifari, Nabi SAW menunaikan salatul lail, dan antara ayat yang dibaca oleh Nabi SAW diulang-ulang berkali-kali, yaitu surah Al-Ma'idah ayat 118. Surah Al-Ma'idah ayat 118. Firman Allah bunyinya, Bismillahirrahmanirrahim. Al-Ma'idah 118. In tu'adzibuhum fa innahum 'ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Subhanallah. Nabi Muhammad SAW ketika membaca ayat ini semasa salatul lail, Nabi kita mengulang banyak sekali sambil menangis. Ya Allah, in tu'azibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Anak ini informasi dari Allah tentang Nabi Allah Isa alaihissalam. Nanti di akhirat akan ada dialog, dan Allah Maha mengetahui. Lalu Nabi kita SAW membacanya dalam salatul lail sambil menangis sehingga basah janggutnya. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Ya Allah, sekiranya engkau hendak menyiksa mereka, maka sesungguhnya mereka adalah hamba-hamba-Mu. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dan sekiranya engkau ya Allah mengampuni mereka, maka sesungguhnya engkau Maha perkasa lagi Maha bijaksana. Diulang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa la tu'adzibna. Kita berdoa kepada Allah dari ayat yang pertama, ya Allah, janganlah engkau azab saya, janganlah engkau azab kami ya Allah. Dan ayat yang kedua, ampunilah kami. Allahumma inna na'udzubika minal azab waghfir lana ya Ghaffar innaka anta al-ghafurur rahim. Ambil doa itu berinteraksi dengan ayat. Di sana ada azab dan ada maghfirah. Kita mohon perlindungan kepada Allah dari azabnya, dan kita mohon keampunannya. Maka apabila kita membaca Al-Quran dengan tadabbur, hati akan gemetar, kulit pun akan gemetar, dan kemudian menjadi khusyuk semasa membacanya. Diulang dan diulang. Ini yang dimaksudkan dengan tadabbur. Oleh itu, membaca satu ayat Al-Quran dengan tadabbur adalah jauh lebih baik daripada sekedar membaca satu surah tanpa memahaminya.
Maafkan saya, sudah berapa kali kita mengkhatamkan Al-Quran? Berapa kali? Banyak kali. Terlalu banyak sehingga tak ingat. Dari sekian kali kita mengkhatamkan Quran, berapa ayatkah yang memberi kesan pada jiwa kita sehingga hati ini gemetar dan bertambah iman kita, kekhusyuan kita kepada Allah? Inilah tadabbur. Ini yang patut kita buat, bukan sekedar membacanya. Allahu Akbar ya karim. Hadirin hadirat, semoga Allah memberikan taufik kepada kita. Ya Allah, berilah kefahaman yang benar kepada kami terhadap kitab Al-Quran ini. Ya Allah, berilah kepada kami kemampuan, kesungguhan dan peluang untuk kami berinteraksi dengan kitab-Mu. Ya Allah, bukalah pintu hati kami agar kami sentiasa khusyuk tunduk kepadamu. Berikanlah kemampuan kepada kami untuk sentiasa kami menjalankan perintah-Mu dan menjauhkan larangan-larangan-Mu. Allahumma waffiqna ala ma tuhibbu wa tardah. Ya Allah, taufikkanlah kami pada perkara-perkara yang Kau sukai dan Kau ridai. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, peliharalah kami daripada azab neraka jahanam, karena sesungguhnya azabnya amat sangat dahsyat. Birahmatika ya arhamar rahimin. Terima kasih, ini saja untuk hari ini. Insyaallah kita baca dengan tasbih kifarah untuk mengakhiri majlis ini. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Wallahu a'lam.